Abâ' aberri'â Kanjeng Nabi, ta' bisa, kènè' ghâllu. Tadâ' artèna. Tapè mon abâ' mènta ka Allah, karena Kanjeng Nabi andi' jasa sampè' dâpa' ka abâ' nèka, mon mènta ka Allah, maka Allah bhâkal aberri'i sè lebbi bhâghus otabâ sè laya' untuk Kanjeng Nabi. Laya'. Abâ' aberri'â nèka Kanjeng Nabi, ta' laya'. Aberri'â nèka, ta' adhu. Aberri'â nèka, ta'. Maka kita minta, "Allahumma shalli." Sholawat nèka du'a ka Allah. Sholawat nèka du'a dâ' ka Allah. Abâ' langsung aberri' ta' bisa, kènè' ghâllu rèkenna. Maka minta ka Allah, ajunan sè aparèng ponapa sè laya' èatorraghi dâ' ka hambana ajunan sè ampon andi' jasa dâ' ka abâ', Kanjeng Nabi Muhammad.